Test, test. Sound, sound. Sia mochen wato nefinach. Epwe chiechi emon waiter a apasa, ponuen fofo seni ennetin me non tekisoson. Ponuen fofo seni ennetin me non tekisoson. A wor emon anuon a pwan tori ei kokko me non an chok 12 ierin. Ei itan Samon. Sia tongeni kuna saramen esipai non nouch pukepin a mak non puken 1 Samuel sopun 3, wokisin 5 eti. Wewen itan Samon, Kot a ausening. Kot a ausening ngeni ei kokko ika ei tungor mi fiti kechiwen netip me weiresin netipen emon fefin itan Ana. Iei ine Samon. Iwe iei sipwe nengeni met a fis non nokunion mwen ar repwe tongeni ar nenien asoso. Nupwen esamo kununo ewe lam non ewe imwenipin, ewe samon mi napanap a kori Samon. Samuel. Samuel. Samuel a sano ren Eli o apasa, Masta, ka kori ngang. Nge Eli a apasa, Use mwo kori, kopwe niwinno o nu. Iei minne Samuel a feino a akkomono, iwe ewe samon mi napanap a kokko sefan. Samuel. Samuel. Samuel a pwata, a feino ren Eli o apasa, Ka kori ngang. Nge Eli a apasa, Nei, use mwo koruk, kopwe niwin sefan no o nu. Non ei fansoun, ewe Samuel esamo sinei ewe Samon mi Napanap, pun ewe Samon esamo kapas ngeni fani. Nupwen ewe Samon mi Napanap a kor sefani Samuel fan unungatin, Samuel a pwata o a feino ren Eli o apasa, Ka kori ngang. Mwirin, Eli a mefi pwe ewe Samon mi Napanap a kori ewe at, iei minne a apasa ngeni Samuel, Kopwe niwin sefan no o nu. Nge ika a pwan kokkoruk, kopwe apasa, Samon, kopwe kapas, noum chon angang epwe ausening. Iei minne Samuel a feino o akkom non nenian. Ka kori ngeni Samon, kopwe kapas nge ewe chon angang epwe ausening. Samon, a fen wini ewe kokko non aneasochisi netipan, fan tekison, tekison netipan. Samon, a angang ngeni ach we Samon mi napanap non unusen ran manau meinisin. Kinisou chapur. Yes. Tutunan, tutuntun, tutumatai. Manna peisou, manna penimor, sou nesa meinisin. Ai kapong ren annim meinisin. Amen. Pwan amwo kinamwen ach ewe chon nemenem epwe nonnom nefinach. Ewe chitanap a weneitikich non ach parish Holy Cross, e apasa, ponuen kokko seni ennetin netip me non tekison. Ponuen kokko seni ennetin netip me non tekison. Fan nouch ewe itenap mong, e apasa, sokesich me epinukunuk non an Kot kokko. Sokesich me epinukunuk non an Kot kokko. An Kot tong mi anonnon, an kokkot mi amwarar, me an kokko ese nifinifin. Samach Kot a kan kokko non sokkun kokko meinisin. A kokko non mano, a kokko non manauen anisefan, a pwan kokko non ekkewe sokkun kokko meinisin minne a kokko ngenikich aramas ika souneng. Nge ikenai, serafo, ifa ena kokko inach mwichipin a kuna ngenikich? Ifa ena kokko inach mwichipin a kuna ngenikich? Ka pwisin sinei, ka pwan pwisin anapa. Holy Cross, ifa ena kokko inach mwichipin a kuna ngenikich? Kinisou chapur Holy Cross. Upwe sefaniti nouch ei itenap, ponuen kokko seni ennetin netip me non tekison. Ponuen kokko seni ennetin netip me non tekison. Sia weweiti, sia pwan nuku pun ikenai Samach Kot a kokko nge a nongonong won kokkon ewe wis ika ekkewe chon atoura ewe kapas allim me afanafana ewe kapas allim. Iwe ren ei popun ua aucheani ai upwe wato unungat poraus seni nouch pukepin. Ewin, iwe a pwan non ach ewe sipai. Usun wor porausen Samuel, an Kot a kokkori, iwe a ponueni seni ennetin netipan me non tekison manauan. A ponueni seni ennetin netipan me non tekison manauan. Sia pwan sinei usun wor porausen ach Maria mi pin. Chon nang Kapriel, Samach Kot a tini pun epwe feino aporausa ngeni ewe poraus allim. A apasa, kosap nuokus. En emon fopun mi nimenimoch, mi uren chem me ren Kot. Kopwe pwopwo, o kopwe nounatiw emon at, iwe kopwe ita ngeni Jises. Kopwe pwopwo, o kopwe nounatiw emon at, iwe kopwe ita ngeni Jises. Maria mi pin a ponueni seni ennetin netipan me non tekison manauan. A apasa, ngang noun ewe Samon mi Napanap chon angang. Epwe chok fis ngeniei usun minne ka fen apasa. Ngang noun ewe Samon mi Napanap chon angang. Epwe chok fis ngeniei usun minne ka fen apasa. Sia pwan sinei usun porausen soufos Aisea. Semach Kot a kapas ngeni, a apasa, io upwe tinano, o io upwe nenichokuno? Io upwe tinano, o io upwe nenichokuno? Aisea a ponueni, ngang upwe feino, o en kopwe tinieino. Ngang upwe feino, o en kopwe tinieino. Iei usun an Aisea ponueni Kot seni ennetin netipan me non tekison manau. A ponueni non an epinukunuk pun i epwe feino, nge Kot epwe tinano, epwe tumunu, epwe mononi, epwe pwan pet seni osukosuken ewe angang minne a kokko ngeni. Sipwe sopweno ach iotek pun Semach Kot epwe sopweno ne fang ngenikich Ngunun we mi pin non kich, non ach kewe famini, non kich serafo. Pun epwe fis, pun nenien ketiwen me mamatitan an we kokko won noun kewe chon angang. Pun Jises chok a tukich ngeni ei kokko mi fis me fan mi manau nongonongun an ei mwichefen. Kinisou chapur, Samach Kot epwe eti an kapas, epwe imu fichi minne kapas ei, kesap witiwiti me netipemi. Oni Cross, epwe sopweno ngeni, kinisou. 13,119. Episimwo meinisin.